ꯔꯨꯁꯤꯌꯥꯒꯤ ꯚꯥꯔꯥꯈꯥꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯤꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯕꯨꯠ ꯊꯣꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯔꯤꯁꯥꯔꯆ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯔ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯦꯜ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯀꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯔ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯦꯜꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯔ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯀꯥꯐꯝꯗ ꯉꯧꯔꯤ ꯉꯧꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯎꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯧꯔꯤ ꯉꯧꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯔ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯦꯜꯅ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯔ ꯑꯜꯗ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯨꯠ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯃꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯔ ꯑꯜꯗ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ एडिटिंग तौबरा हाइना कुपना येंगलबा मतुंग एडिटिंग नत्ते हाइबा खंगलबदगी कुनुंग असि तसेंगना बुत थोई हाइना लाउथोकले अदुबु हाइबा वफम असि डॉक्टर सचिन पांडे हाइबा डॉक्टर असिदी थाजबा कया ngamlamde मरमदी महाग असि लाइबु यामना थाजगंदबा मिसकनी मरम असिना सचिन पांडेना हाइबा कुनुंग असिदा चंगदुना मयामना हाइनरिबा वफम असि कताई फावबा चुमगे हाइबदु खंगबा पामलमी मसिदगी नोंगमा सचिन पांडेना तमनै हारिबा अरिबा कुनुंग अदुदा चंगदुना अहिंग अमा लेके खंदुना कुनुंग अदुदा लाखी मसिदगी सचिन पांडे कुनुंग जौरे सचिन पांडेना कुनुंग अदुगी अकोइबदु कोइलै लेदुना येंगी मसिदगी सचिन पांडेना कुनुंग अदुगी मफम तरादा केंडल थाली हारिबा मफमसिंग अदुगी मफम अमदा अचौबा केंडल निपाल निपाल थाली मरम असिना कुनुंग अदुदा थालिबा केंडल सिंग अदुगी मैंगालना कुनुंग अदु पुंगान ngali मसिदगी कुनुंग अदुगी फगलांगदा अचौ अचौबा अपाक अपाकपा मिंगसेल कया अमसु थेलमी असुमना महागना सेम सारिङै नुंथिलगी पुंग अहुम तासलगले अदुबु महाग चागनि थकनि खंगदबा मखै कुनुंग अदुगी अकोइबदा कोइचत चटली सचिन पांडे हारिबा मिसक असि माना निंखिबा थबकता तौदना खक तोक्तबा मिसकनी अदुगा माना तौगे निंगलिबा थबक अदुसु माइ पाक्ट्री फावबा सिद्री फावबा होनगनी खनबा अफावबा नुपा अमनी मागसी मागी केरोल लेकाई मयामनसु यामना याबा मागी मचिन मवा चटपा नुपानी सचिन पांडेना मागी खुंजा मयामगी अफा अफाबा थबक कया अमा वखल पुथोक्तुना तौबदगी खुंजा सिंगना माबु अचौबा मी अमा ओइना लौनरिबा मिसकनी असुमना सचिन पांडेना कुनुंग अदुगी अकोइबदु कोइचत चतुना येंगी कुनुंग अदुगी अवांग थंगबा माइकैदा पुखरी अमा लै हारिबा पुखरी असि मतम यामना कुइना लेरकलबा पुखरीनी हारिबा पुखरी असि कनानासु सिंदोकपिदबदगी यामना मोछिल्ले पुखरी असि सेंदोकपा मियोय कया लाखी हारिबा मियोयसिंग अदुना पुखरी असि खरा सेंगबा हौरमलगा हेक्ता तोखी मसिगी मरमदी हारिबा पुखरी असिदा हजत कौबा नुपा अमा पुखरी असिबु सेंगबा लाखी हारिबा नुपा अदुना पुखरी असि सेंगबा हौरकपदा पुखरीगी इसिंग अदु ngang tawrai aduga pukri aduda mine irujabagi khonjal tarai masidagi nupa aduna pukri adugi akoibadu koyeng yengi adubu kanaso laite masidagi ngahak leiraga nupi amana yamna kanna lauraga pukri aduda jam launa chongthakibagi khonjal tarai masidagi nupa aduna koilei leiduna yengbada pukri adugi ising adu I muk ngaksilai aduga ising adusu मीना चोंथखिबगी इपोंग कारमी मसिदगी नुपा अदु यामना कन्ना लाउरगा चेलई मसिदा नुपा अदु उपरांग उपसुंदुना तुसली मसिदगी नुपा अदुगी मखोंगदा कनागुंबा अमना यानबुगुम तौई हाइदुना येंथोरकपदा मकदांगी सरुक मखै याउद्रबा मसमसु ईना पुंगलुप लुपलबा नुपी अमा नुपा अदुगी मखोंगदा यादुना लेरमी मदु उरुबदगी नुपा अदु यामना कन्ना लाउरमलगा वांथखरे असुमना नुपा अदु यामना कुइना ngauna phaina naduna laiki asumna nupa aduga chap manana pukri adubu sengluba miyoising matam kharadi angau ophaigum naduna leinakhibani masidagi pukri asi kanana su sengba lakhijai maram asina
ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯄꯨꯡ 6 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯂꯝꯕ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅ ꯊꯥꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 7 ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯠꯂꯝꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯀꯥꯏꯍꯧꯗꯕꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯔꯝꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯀꯦꯟꯗꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯀꯦꯟꯗꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕु ꯁꯨꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯪꯉꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯏ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯔꯞ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯎꯈꯤ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯅꯅꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯕꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯅ ꯍꯩꯗꯣꯔꯛꯏ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯤꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯛꯂꯥꯡꯒꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯑꯃꯗ
mi amaga wari sanabadu urami masida Sachin Pandena kana kanano ada wari sanaribado haina hangi adubu pakhum amata piraktana nupa adu wari sanari maga wari sanariba misak adu kana orajano khanduna Sachin Pandena lekhinduna yengubadadi makok jawdaba nupi amaga mamai pungpat patlaba nupa amaga leptuna lerami madu urubadagi Sachin Pande magi kada kanna chelakhi matam aduda wari sanaduna lehauba mioi sing aduna kanna noklakhi masidagi Sachin Pandena magi ka jorokpadadi magi ka aduda nupi ama thauri jalaga lerami masida Sachin Pandena nupi aduda munna yengdun leikhi nupi adudi atai oiramdre ngasai mana pukrida ising sokpa chatpada thingnarakhiba nupi adu oiramle masidagi Sachin Pande kibna loikhi asumna kina leiringai thauri yanduna leiriba nupi adu magi thauri adu patlauna tatuna nupi adu leimaida purup launa tasinki masidagi Sachin Pande kiman khiduna yamna kanna lauraga leithorakpada mamai leitem chap manaba mamit manaton pandaba nupi ama leptuna lerami masidagi Sachin Pande gyan mangduna leimaida haithakre asumna numituma hokre Sachin Pandena gyan lakpada nong ngalakpagi uchi oya khongba tar'i matam asida Sachin Pande hawalaktuna yumda hankhinaba sem sar'i adubu mahak makok yamna ngaumanbadagi ngahak phamduna leikhi matam asida ikhang khanghodana mana ngarang ka khudingi yalamba mungsel mayam adu pulap tasillaga konungi mapanda laktana langthorakhi masidagi Sachin Pande adu kuinin leithaba haunadre haiduna kunung adudagi paraprap thoklakle masidagi Sachin Pandena kunung adugi get jawraba matung kunung adonda yengsilubada kunung adugi mangolda mioi manga leptuna leirami masidagi ngahak leiraga khanghoduna mangkhre masidagi Sachin Pande yamna thuna mayumda halakhi asumna mahakna lambida chana khali ngasai mangonda lepamba but manga adudi kana oirajano haina khali asumna khanna Sachin Pande mayum jawduna ngahak pothari matam masida mahakna khali kaisu leitaba but kharana aibu kayada laknarakliba phai khangani ainasu butpu amuktang laknage asumna khanduna Sachin Pande butchingbu karamna lakna sige haina khanba hokre Sachin Pandena butchingbu amuktang karamna lakna sige haina khallaga lerakpa hapta ani henjalakle asumna mahakna wakhan khanduna tumina leikhi masida lekai khun adugi miyam aduna amaga Dr. Sachin Pande gi maramda wari sanari khunjasing adugi maraktagi ahal amana hari karinone Sachin Pande si handakti mapan ipan ga ithok tholak khidrene kayoraba janone ana yeka yawba jalo mabo masida khunja amana mu hari mama Dr. Sachin Pande du ngaha nongma aikhoigi but thoi hainaba konung aduda ahing leklui hai numitugi nongalakpada yamna wana mayumda halai hai numitudagi ngasi phau yumdagi mapan thokri sini masida khunja ahan aduna amu hai adudi konung aduda kari thingnarakpa jano but woknarakpa jalo aikhoi su nongtadi hangu sidana mayam matam masida khunja mayamna amatta oina hoine yaine aikhoi su hangningdana leramini ngasi ekta hanglurasi asumna khunja mayam adu Sachin Pande gi manakta lakle matam asida Sachin Pande du mamit uchillaga tuminna chokuri amada nga tharaga phamlaga lerami khunja an aduna Sachin Pande bu kaurami adubu Sachin Pande adu tuminna leikhi tasengbadi ahan aduna kauribadu taramde mahakna wakhan amada tauduna leiri masidagi Sachin Pande gi mamana Sachin bu masa nomduna Sachin haina kawi masida Sachin Pande du yamna sathina khangi aduga machindagi hari kanano aina hujik kawbudubu tabrane kromdai lake lariba mayam adu Sachin yamna munna yengduna lei matam masida mamana ibungo kaidore nambu kaidorage ba asumna hangakpa aduda Sachin Pande du gyam lakle mayam lakpiridana changbiro ai wakhan ama tawrure phamse mayam changsinbiro asumna Sachin Pande na gyan lakpa aduda mayam adu kaisu khandana Sachin na thariba phamsing aduda phamlami
Masida Sachin Pandena mayam lakpubu kari oirabano haina hangi masida khunja ahan aduna hairi ibungo Sachin Pandega unadaba kuirena ikoi mayam sum lakpanida ado ngahan ibungo na ariba konungda but leibra leitabra yengi haidana ahing ama lekhi haina tai adubu urakpra kamdo gena hangi haidana mayam haunaraga laklibasini matam masida Sachin Pandena yamna tapna sor sangna hondoklaga hairi sumi khura kunung adu buthoi yamna sutamnai aina ahing duma kunung adu da leibado yamna wana leikhibani ai amuhana yum masida halakani haiba khalludrabani asumna Sachin Pandena khunja mayamda paw tamlami masida khunja mayam aduna kunung aduda kari karamna tamnai karamba but thograi haina hangi masida Sachin Pandena mongonda thokliba thodok punamak amata sithadana tamki asumna Sachin Pandena liriba wari singdu taro matung khunja mayamna amukhana changluranu haina hairami aduga makha tarai hauji haukhre mapan ipan khara thokpirau handaki kumsidi nungju sang naidi maram aduna sana kunungda loipot kabadu handaki sahi sidi loipot khara tabinaba harunaba watanasi asumna khunja mayam aduna hairakpa aduda Sachin Pandena hairi khunja punama ai matam kharadi ai thoklak aroi ai isagi oiba thabak khara taukhige haina hairami matam aduda khunja singna kari thabakno aikhoi su mateng pangjage aduga wa tanabadudi yaubiyu haina hairami masida Sachin Pandena ai yaujaba ngamlaroi haina hanjin hairami khunja mayamna kari thabakno haina hangbadasu hayu yadre khunja mayam adu Sachin Pandena si kunung adugi but woknara male haina khanki aduga atopa wafam amana khunjagi thabak thorom singda yauning dabagini haina khanarei asumna mayamna lana longnarakpa aduda Sachin Pandena hairi mayam ai haujiksi butse amuktang laknage khalli aduna butse kauthoklaga ai makhoibu amuktang aigi inai oina thamnanaba khalli maram asina ai mayamga punba sangkhiroi haina hairi matam asida laiba mayamdu walauna noi aduga hairi Sachin Pande nang kunung manungda changubadigi wakhan choira male nang na hariba thabak adudi kanana songam loidaba warini butchingbu nangina nai ohenba haibadudi nang na sirba phawbada oithoklaroi wafamni asumna hairaga mayamdu noi masidagi Sachin Pandena hairi phare mayam pumnama ngammi natraga ngamde haibadu ai amuktang changyeng tawjahokige mayam hanbiro haina hairi masidagi mayam adu Sachin Pandena se ngaure haina hairamlaga mathang chatnakhre asumna khunja mayam adu mathang chatnakhrabasu khunja ahan adudi chatlamde masidagi nahak leiraga khunja ahan aduna Sachin Pandena hairi Dr. Sachin Pande nangna khalliba adu yagadaba amadi lei adubu masi tawhoidaba thabakni yaragadi madu nang tawganu haina hairami matam aduda Sachin Pandena hairi maduda thorakpa afafata punamak aina phangani yagadaba lambi aduta takpiyu haina hairi matam asida ahan aduna Sachin Pandebu ngasi ahing mokhoige yumda lau ai nangonda lairik khara pige hariba lairik adu paraga nangna pamliba thabak adu ningba thungbra yengu lairik asi ngahan waida afawba maiba kayana sijinnaramba lairik ni masida natana lairik kaya ama sulai lairik ching adudi loina mangkhre adubu lairik simadi aina losallaga thamhobani lairik adu horen pirage lao haina hayamlaga ahan adu chakkhre Sachin Pande ahan aduna hairamba wafamsing aduda masa adu yamna haraulami puning sulai taramde mahakna numit taba adu yamna wana ngairami asumna matamdu haukhre numidange matam jawraktuna ahing oirakle masidagi Sachin Pande khunja ahan adugi mayumda laktuna ahan adubu kaurami matam aduda khunja ahan aduna masana khangna imungdagi parprap thoraki aduga Sachin Pandena hairi ibungo nangna tawgadariba thabak adu araiba thabakti nate thabak adu tawdringaida amuktangdi munna khalluko matam aduda Sachin Pandena hairi ai bap tajarani khura
asumna Sachin Pandega ahan aduga wari sanakhi masigi matung makhoi wari sanaba loiduna Sachin Pandey su mayumda halakhi ahan adusu jumda changhore masigi matung Sachin Pandey na larik aduda yauriba mantra mayamdu loina parami asumna Sachin Pandey na larik adu numir humnida simpha puba loire matam asida Sachin Pandey na mana ningliba adu changjeng tawrage haina khalakle asumna Sachin Pandey na nongma numidang ama khungi chanjabung amada laktuna mahakna lai kauthoknaba mantra khara sonba horaki matam asida lai thoklamdai sabta tawba horakle nusit kanna kanna sipa hui singna kappa lawba kaya torakhi matam aduda nongthaktagi musin muba chabul ama paitharai aduga Sachin Pandey gi mamang maktada amuba lai ama oina leplare masidagi amuba lai aduna Sachin Pandey da hai lupa nang aibu kauriba si karigino haina hangai matam aduda Sachin Pandey na hai nangondagi mateng khara loba pami aina hairak pa aning ba thabak khudimak nang na madu pigadabani amadi tawhangadabani masida lai aduna nang na pamliba adu ai khangle adubu nang na hariba thabak adudi yamna luba thabakni maram asina aina su nangondagi posak ama logani hariba posak asi nang na piba ngamgani harabadi nang na hek apamba khudimak ai tawge haina amuba lai aduna hairi masidagi Sachin Pandey na karino nang na pamlibado hairo ai piba ngamra yenge haina haire matam asida amuba lai aduna hairi nang na hinglingai gi matam asidana nang na aibu sijinnaba aduga nang na siriba matamdana nang gi thawai adu aina sijinnaba yabra karigumba nang na yai hairagadi aina piriba lairik asida ina soi tawro haina hairi matam asida khanghodana Sachin Pandey gi manakta anguba lai ama thoraktuna hairi Sachin Pandey nangna tawgadoriba thabak asi afaba thabak nate mahausa gi khongchat thugaibani madu tawganu haina thinglami masida Sachin Pandey na hairi aigidi aina ningliba thabak asi ningba thunglaga loire aigi mangjaba tongjaba ai khangde haina khumki matam asida lai anguba aduna makha tarai Sachin Pandey nangna apamba khudimak asigi lai asina piba ngamloi pirabasu madu punsigi nate matam khara khakini mitrangni mayani mana haiba yarunu haina hanjin harai matam asida amuba lai aduna harai Sachin Pandey nang hojik kari khali aidi nangna haiba khudimak piba ngamgani adubu nangi thabakta ayetpa piriba lai anguba asinadi nangna apamba du piba ngamloi hojik nangna thajadraga nangna apamba ama hairo nangna hariba thabak adu kanana pangthokpa ngambage haibadu yengjaro masidagi Sachin Pandey na hairi phare adudi lai animak tabiro hojik atiyada thokliba tha asi hojik lechin nong phaina kupsin khre masi khudak asida haidok halu haina hairi masida lai anguba aduna hairi Sachin Pandey nangna hariba wa adudi kaisu leiba thabak nate adubu lai anguba ikhoidi adugumba prakritigi mayukta leiba thabaksing tawba yade haina hairi masidagi lai amuba aduna hairi Sachin Pandey hojik nangna apamba du anguba lai asina piba ngamdrabanina ai pige yengu haina hairaga atiyada lechin nongphai thangliba adu khudakta haidokre aduga taruba thajiki inglaba mangalna malem pumba ngalhalabagum pungan ngale tawriba matok aduda Sachin Pandey di yamna harawuna loire Sachin Pandey na amuba lai aduda hairi ai nangna haiba loina mak jare nangna aigi ina soi tongna si haibadu tawrasi haiduna haire masidagi lai aduna saru machet ama puthuraklaga Sachin Pandey da hairi se masigi saru machet asina nangi khubakta lenlu madudagi tarakpa I adu aina piriba lairik asida tahallu asumna amuba lai aduna hariba singadu Sachin Pandey na pangthoklami matam asida lai anguba adudi mana haiba yadrabanina sauduna tatkhre masidagi Sachin Pandey na amuba lai aduda aina thabak sizinnaramdai da kaurakke ngasigidi hallo haina haibadagi hankhre Sachin Pandey su mayumda halakle Sachin Pandey na mana sizinnariba but asi
kari kari tawhansige haina khalami matam asida konung aduda lehoba butching adu amuktang phuba pamlami matam asida Sachin Pandey na lai amuba adu kaurami matam asida lai amuba adu laktuna hairi kari tawre Sachin Pandey nangna amuhanna aibu kudak asida korakpabu kari chithaurage haina hangi matam asida Sachin Pandey na lai aduda kunung adugi wari pumba liki aduga butching adubu phuba pami haina hairami masidagi lai aduna phare adudi butching adu ai kaurage aduga ai nangoda piriba sai asina nangna pendri phawba phuro haina hairi Sachin Pandey butching adubu phurani khalubada yamna harawrami masidagi ngahak leiraga lai aduna butching adu puduna lagle matam asida Sachin Pandey na butching adubu yamna thina phurami asumna Sachin Pandey na butching adubu phubugi khonjal adu magi mamana tarakpadagi Sachin Pandey gi kada lakhi matam asida Sachin Pandey na butching adu phubal loibadagi chatlan khiba matang thokpadagi magi mamana di butching adu uhodre masida Sachin Pandey gi mamana changaktuna hojik dub dub lawba khonjal ama ta khibadu karino haina hangai masida Sachin Pandey na ima aina but phubugi khonjel ni haina hari Sachin Pandey gi wa aduda mamadu yamna ngakhi aduga hari ibungo nang ngawrabra kainom tawre nang na handak tawre ise karino ba aduga nang na he hek pare lai aduna kari lai no ba ha nang hauji kai chalui ngasai aina kasida changakpada nang lai haude katai chaluge ba nang bo asumna mamana wahang kaya ama hangi matam asida Sachin Pandey na hari ima aise lai haibadu oirabani adu oinaba laiga unarubani haina hairami matam asida Sachin Pandey gi mamana yare yare nang maiba ama yengthoktaba yararoi haina hairamlaga chakkhre asumna numituma haukhre mathangi nongalakpada Sachin Pandey khunja mayamgi manakta lai aduga hairi khunja punamak ngasidi mayamna nungju nungsagi waribadu wabiraganu hojikti aina nong tahaningba matamda nong tahangani hanghaningba matamda hanghangani mayamna apamadu tawgani haina lawrakhi matam aduda khunja nupi amana hari Sachin Pandey haiba angawba nangna haidubu karino madudi lai khaktana ngamgadabani nangumba kaisollektaba angawba amana ngamgadaba nate haina chairakhi masida Sachin Pandey na phare adudi hojik khudak asida nong tahalage yingu haina hari matam asida lai amuba adu kauraga hojik khudak asida akanba nong tahallu haina hari matam asida lai aduna khudak aduda akanba nong tahallakhi lariba khunja mayamdu pungak ngakle masidagi khunja mayamna Sachin Pandey nangna tawribasi yamna lale hojik aikhoi asi labuk asida phaujairibani maram asina nong hanghallu haina lawrai masidagi Sachin Pandey na phare adudi nongsu hanghallage aduga nakhoi gi amunba phauching adusu ai yaibiramlage haina hairakle asumna Sachin Pandey na lai aduda hairi hojik khudak asida nong hanghallu aduga ngasai nong tarinegi saktam adu oihallu masigi matung labukta leiriba amunba phauching asi loina jaithokaga masa masagi sumangda paiduna thamhallu haina hairi matam asida lai aduna hairi Sachin Pandey ai nangna hariba khudimak tawgani haina hairaga mamit adu Sachin Pandey da munna yengai masina takpadi lai adu yamna saure takpani adubu Sachin Pandey di madu khanglamde asumna Sachin Pandey yamna lungaya laiki Sachin Pandey na lai aduda anga angpa wa kayani hariba Sachin Pandey na lai aduda haiki nongtakta pairiba lechin asi khutakta lephallu kwakna khongpagi khonjel asi sagolgi makhon oihallu masida natana chahi lisang kayagi mamangda leiramlaba Troy gi Helen wallu masida natana chahi million anigi mamangda oiramba Prithvi ki saktam adu oihallu asna chingba aruba wa kaya ama hairi adubu lai aduna loinamak pikhi uhanki asumna leirakpana Sachin Pandey yamna kanna naduna sigadore matam asida lai aduda Sachin Pandey na mana sigadabagi chahi asi kayang wali haina hangai masida lai aduna chahi di laradana hapta phadre haina hairi masida Sachin Pandey na khalai aina
ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯅꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯖꯨꯛ 9ꯗ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯅꯪꯃꯨꯛ ꯉꯛꯄ ꯃꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯐꯅ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯨ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯣꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯁꯆꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯋꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ